Oh, yeah. Hi. Hi. Mjani? The right? Right. The right, Mjani. Right. But when I don't look right, I'll go right. The right, Nyan. It's me you're talking to me. So ungathetha noba yintoni ufuna uyithetha. I know, but the right. If you say so. Oh. Nam nditsho nje uba ndi-right, yes. Tell me. Yazi khona into endiyivileyo. Akho nto ke wayiva wena. Yho ke sana apparently uAbongile uye wakidnatshwa a few months ago ne. So bebesakhangelwa mos. And then jiki ufunyenwe ehlathini. Ufunyenwe eswelekile. So now I'm thinking into yokubana what if the teddy bear no Rico babuyile again? Suthi Anna, it's everything emele siyicinge leyo because why is about Abongile? But to teddy bear ebekuye ne? Uyakhumbula obsessed kanjani ngala teddy bear Rico? Ndiyakhumbula but jike after some months Abongile ufile. I don't think mna la teddy bear angayenza into enjalo. Hayi mna I'm very worried ngobomi bam shem ndizame kakubi ukutshintsha. And ngobomi bam bukukhuphuka kancinci. Imathina. No, but loyike nami. But imele uyicinga le ndlela. What if ihamba in lines? Mhlawumbe izaba ngoAbongile and then. Uyakhumbula wafenda nokufenda uAbongile ngalamini. So what if iqale ngaye? Hey, let's focus on you. We can't tell. As hold me up. Ndiyacinga. Like oko noma nihleli nje ndimane ndibuyelwa zezazinto zasenzeka kuthi ngokusasepha noma nihleli nomama soloko ndiyaphaphama soloko ndinento koyikayo man noma ndilele ingathi ndisephaya ndiyayibona yonke le nto sasiyenza kuMonalisa ndandiyenziswa phofu na ubuntwana ndiyame mxuthela isikhafutina ndibe ndimhlukumeza awuyazi nendlela endinodibana nayo noMonalisa ndimfumane njani for uxolisa. I don't have any idea. Abantu abafana noMonalisa sethu awukwazi nobafumana ku-internet. You can't even search them on the social media. I have no idea basamfumana kanjani uMonalisa if sinamfumana. Okay, kunganjani xa sinokhangela uRico? Like yima kandicacisele sikhangela uRico enze sizombuza uba uMonalisa mhlawumbe niyamazi since uTeddy Bear wahamba naye. Sethu uyaziva uthini? Ufuna mna ndikhangela ukufa ndikubona ndithi okay Rico ndim lo ndibulala. Why would you think uba mna ndikakhangela uRico ndiyazi uba uRico ufuna undibulala? Asiwa ndiyenze loo nto mna sethu ukhumbula uba benditheni kuwo. Remember iline esasime ngayo what if yonke lanto ihamba ngeorder on a serious note because yayinguAbongile phayana ibe nguwe on the other side. Xa iphinde ijikela lasekile yayiba nguAbongile ibe nguAseza ibe ndim. So unokucimba ndingahamba ndiyokhangela uRico ndiyazi uRico ufuna ukundibulala. Khangela elinye icebo umuntu osekhaya soze nkosi. Icacile into yenzeke kumayaya le yenzeke kuAseza noAbongile. Because uyakhumbula uba la line yayime kanjani? Abongile akekho. Umayaya sigqibo mbona ngoku akekho. The very same thing yenzekile kwakuAseza yandiskipha yakuskipha. So obviously khona thina into esayenza wrong. Ndiyacela ukubhiliva ke ngoku.
So it is possible. Ngoba uMaya usweleke a week ago. Isn't it strange uba iposta kaMaya izovela xa ndisetha lento ndifuna uyisetha efowunini yam? Immediately ndivula ifowuni sekuvela iposta kaMaya kubhalwe RIP. Very strange. I think he's sighing. And wait, wena kutheni ungayazi uba uMaya iswelekile kodwa ngumuntu wakho? Long story from after the thing yenzeka kulandla mna noMayaya we cut ties, so bengingasathethi noMayaya anymore. But I think it's a sign set uba sonke sizofa. Awuyibona wena le nto yenzekayo? Another thing ezostrika, it's either ndim or nguwe. So no matter what happens next, andifuni ndifumane apha mna ndizawuhamba kwiloshini. I'm leaving. Uzohamba uyephi? Noba ndiyephi sethu? Noba uyephi nje uRico uzokufumana, uzokukhangela akufumane. Soze andifumane. And I suggested nawe uhambe apha sethu. Andizukwazi uhamba mna. So uzohlala apha ke ngoku ulinde uRico akufumane because uzokufumana and apha ekufumana khona uzokubulala, no doubt. But man, uRico ngabusibulalela ntoni because ayikho into wrong esake sayenza kuRico.